helo. Dych chi ddim yn edrych yn dda iawn, dych chi'n edrych yn ofnadwy, dych chi'n edrych yn sal, dych chi wir, dylsech chi fod yn yr ysbyty, dych chi ddim yn edrych yn dda. And that's what we're going to talk about today. Dyn ni'n mynd siarad am illnesses and how you feel and you can have a good whinge. Iawn? Okay, felly, so dyma ni heddiw, felly, beth sy'n bod? What's the matter? So dwi eisiau pawb i edrych yn ofnadwy rwan. 1, 2, 3. At the count of 3, just look terrible. 1, 2, 3. Ofnadwy. So dwi'n gallu dweud, beth sy'n bod? Beth sy'n bod? Beth sy'n bod? So what's the matter? Beth sy'n bod? Mae gynna i, I've got. Mae gynna i. Mae gynna i. Pawb? Mae gynna i. Mae gynna i. Now, Ted, dyma rhai o'r pethau. These are some of the symptoms you may have. Cur pen. Cur pen. Dolir gwddwg. Dolir gwddwg. O, dych chi'n gallu dolir gwddwg, mae rai pobl yn dweud, they leave at the diwedd. Pigyn clust. Pigyn clust. Stabbing pain in the ear. Right. Poen bol. Poen bol. Anwyd. Anwyd. Peswch. Peswch. Gwres. Gwres. So, os ydych chi'n sefyll o flaen fan hyn trwy'r amser, ydych chi'n mynd i gael gwres sy'n heat, felly, right? Okay. Nawr, yn Gymraeg, the flu, felly, y flu, poen. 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 Crwyd trwyd. Poen. Pawb? Poen. It's like a boing. Poen. Poen. Ond, os ydy mae gynna i, beth sy'n digwydd ydy, hip hip hooray, we have a soft mutation, treglad meddal, felly, mae gynna i gyr pen. Mae gynna i gyr pen. Mae gynna i ddolir gwddw. Mae gynna i ddolir gwddw. Mae gynna i bigyn clust. Mae gynna i bigyn clust. Mae gynna i boen bol. Mae gynna i boen bol. Mae gynna i beswch. Mae gynna i beswch. Mae gynna i wres. Mae gynna i res. Mae gynna i'r flu. Mae gynna i'r flu. I've got the flu, so apostrophe R, I've got the flu. Mae gynna i boen. Mae gynna i boen. Mae gynna i boen, na ten, fan hyn, cefn coes braich. So cefn, back, coes, leg, braich. Yeah? Honestly, in my leg, in my arm, in my back ac yn blaen, yn yng nghefn. Yn fy nghefn. Ac efo'r fy, does dim rhaid i chi dweud y fy, mae jyst yn mynd yn yng nghefn. Yn yng nghefn. Okay? So chi'n ysgrifennu fy, ond pan ydych chi'n siarad, does dim rhaid dweud fy. Yn yng nghefn. Yn yng nghoes. Yn yng nghoes. Yn ymraich. Yn ymraich. Ac os mae'n sôn o fod, yn, pa bydd yn? Hefn. Hefn. Yn. Hoes. Hoes. Raich. Raich. Dweud nhw'n gyfrym. Yn yng nghefn. Yn yng nghefn. Yn yng nghefn. Yn yng nghefn. Yn yng nghoes. Yn yng nghoes. Yn ymraich. Yn ymraich. Da iawn. So mae gennau boen yn yng nghefn. Mae gennau boen yn yng nghefn. Mae gennau boen yn ymraich. Mae gynna i boen yn ymraich. Mae gennau boen yn yng nghoes. Mae gynna i boen yn yng nghoes. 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 Yn ymraich. Yn ymraich. Yn yng nghefn. Yn yng nghefn. Yn yng nghefn. Yn yng nghefn. Iawn, so it's yn yng nghefn, yn yng nghoes. Yn yng nghefn, yn yng nghoes, pawb. Yn yng nghefn, yn yng nghoes. Yn ymraich. Yn ymraich. Da iawn, okay, felly, gwych. So beth sy'n bod? So you can have a whinge now. You can choose anything to whinge about. Okay, so dyma chi, mae gynna i, and then these mutated forms, felly. So, ti'n dweud, Brychan, beth sy'n bod? Mae gynna i gyr pen. Oh, dear. Bethan, beth sy'n bod? Mae gynna i bresg. Mae gynna i beswch, mae gynna i beswch, iawn. Eilian, beth sy'n bod? Mae gynna i boen bol. Mae gynna i boen bol. Byddug, beth sy'n bod? Mae gynna i beswch. Mae gynna i beswch. Mererid, beth sy'n bod? Mae gynna i bigyn glist. Mae gynna i bigyn clust. Oh, right, iawn, felly. So, rwan te, you have a real whinge. Choose 3 things to whinge about, okay, felly, so ydych chi'n gallu, so, real hypochondriac os ydych chi eisiau, right, okay. So, pwy sy'n edrych o hypochondriac fan hyn, felly, right, neb, felly, iawn. Ond newn ni ddechrau efo Eilian, just because she happens to be ar y chwith fan hyn. So, Eilian, whinge, please, ysgwyd i yna. Beth sy'n bod? Mae gynna i gyr pen. Mae gynna i beswch. Yeah. Mae gynna i boen
yn raich chi. Ar y fechog, da iawn. So if you sing I've got, fel oedd Eiran wedi wneud, mae gynna I and then a mutation each time. Ond, os ydych chi yn dweud mae gynna I, if we just list them, right, yn lle dweud mae gynna I gyr pen, poen bol, poen yn ymraich. Okay, so does dim rhaid treiglo. Right, buddig, whinge, please. Mae gynna I boen yng nghefn. Yeah. A mae gynna I bigyn clust. Yeah. A mae gynna I boen bol. Yeah, okay, oh, diolch ofnadwy. Brachan, whinge, os gwrdd i'n dda? Mae gen i'r fflw. Yeah. Mae gen I yn hefyn, yn boen yn hefyn. Yeah. Mae gen I boen bol. Mae gen I boen bol, right. Mae'r eryd cwyno, beth sydd gen ti? Wel, mae gynna I boen yn bol, pigyn glist a y ffliw. Right, iawn, felly, ac wedyn Bethan? Mae gen I gŵr pen. Right, so, gear. Gear pen. Gŵr is a husband. So well, he might be a pain in the head, well. I don't know, felly, but won't go into that. Okay, so mae gen I gear pen, yeah, mae gen I gear pen. Mae gen I gear pen. Yeah, mae gen I gear. Mae gen I race. Race, just like the word English word race. Mae gen I gear pen, mae gen I race. Ach, y ffliw. Mae gen i'r ffliw. Right, newn ni troi ar ddeialog gyntaf yma rwan. Dyma chi meddyg sensitif. Bedside manner gan y meddyg yma. Meddyg sensitif fan hyn. So, na I fod yn feddyg sensitif, gewch chi gael tip mach o gwyno, tip mach o whinge, okay? Bore da, Mr Jones, sut ydych chi bore yma? Ofnadwy, Doctor. Mae gen I gyr pen a dolyg gwyddw. Mae gen I beswch ac mae gen I boen yn hefyd. Gyda llaw, pan ydych chi'n siarad Cymraeg, a mae geiriau Saesneg yn y Gymraeg, dwedwch nhw hefo acen Gymraeg. So, peidwch chi dweud, bore da, Mr Jones, mae hynny'n swnio'n dda. Bore da, Mr Jones. Bore da, Mr Jones. Dwedwch y Jones efo acen Gymraeg hefyd, felly. Okay? So, nid Mr Jones, Mr Howells, ond Mr Jones, Mr Howells, Mr Jones. So, bore da, Mr Jones. Bore da, Mr Jones. Mae gen I gear pen yn gwrando arnoch chi'n whinjan fan hyn, felly. So, dwi'n dweud, stop rwan, digon o whinjan os gwch yna, stop ar hyn, felly. Ia? Okay, wel, dyn ni'n mynd draw rwan i'r opera sebon, i weld sut mae'n nhw'n teimlo yn yr opera sebon. Oes gynnu nhw gear pen, oes gynnu nhw ddoli'r gwddwg, oes gynnu nhw boen bol. Dyna Bethan. Ceri. Bethan? Ond ddim hwnna eto. Sut ydych chi'ch dwy? Iawn, diolch, Mr Williams. John, please. Siwr ydych chi, John? Ydych coes yn well nawr? Ydy, mae'r goes yn champion, dych yn fawr. Da iawn. Ydy, mae'r goes yn iawn, ond mae yna broblemau eraill. Problemau eraill? Dwi'n mynd teimlo'n dda iawn. A beth sy'n bod? Mae gen I gyr pen. Mae gen I gyr pen ofnadwy. Mae gen I boen yn fy ma... Mae gen I wres, dwi'n siŵr. Gwres? O, chi'n iawn yn credu? Tipyn bach o ffliw, John, dyna gyd. Peidwch â phoeni, chi ddim yn marw. Reit, rhaid i ni fynd. Hwyl i chi, John. Hwyl i chi, nyrsys. Beth sy'n bod? Mae pen tost o fi nawr hefyd. Dyna.